Terminator 4. I jedziemy. I cudownie. Henning. Czarny koń tego konkursu. Ale szaleństwo. Ale taktyka. Pozdrawiamy twojego dealera. Idziesz, Heniu, idziesz. Słuchajcie, założył nową piżamę. Jest szczęśliwy. Henning, człowiek bez ręki, robi szpagat. Henryk. Cudownie. I tu proszę bardzo. Piękny breakdance dla wspaniałych kaszubskich dziewcząt. Pięknie, Henning. Nie ograniczaj się. Nie blokuj swoich emocji. Ale wszyscy rączki w górę. Pięknie, cudownie. Pan Henryk, proszę bardzo, pomóżcie mu. Brawo, brawo. Genialnie, Heniu, genialnie. Słuchajcie, aby mu nie wypadły pampersy tylko. Henryk, idziesz, idziesz. I jedziemy, jedziemy. Słuchajcie, dzwonił już Tomek Jacyków. Chce się z Hennikiem umówić na randkę w ciemno. Idziesz, Heniu. Do boju, pełnia i jest szpagat. Czuję, że będzie szpagat. Hennik, tylko prosimy, nie zwymiotuj nam na odsłuchy. Mieli dość na techniki. Zróbcie mu zdjęcie. Wyślijcie do magazynu 997. Hennik, idziesz, nie odpuszczasz, chłopaku. Henryk, ale przypominasz mi Waldemara Pawlaka. Po prostu coś wspaniałego. Pan Henryk. Idziesz. Do boju. Ale jest bardziej sexy od Tomka Kamela. O, i chłopaki, ci binnejsi dla wszystkich dziewczyn. Dziewczyny, zróbcie hałas. Świetnie. Henning, a ściągnij koszulę dla dziewczyn. Proszę bardzo, ściągnij koszulę, Henning. Słuchajcie, Henning jest twardzielem, ma zasady. Ściąga koszulę tylko na pierwszej randce. O nie, ściągnie. Henning, idź na całość. Idź na całość. Pokaż pępek. Jest klata, jest pierwsza klata. O, jest druga klata, nasi czympinnejsi. Cudownie, czy pan Henryk pokaże klatę? Panie Henryku, śmiało. Emocje, ekstaza. Henryk, nie ograniczaj się. To wszystko przez brak palca. I uwaga. Czy będzie klata, Henryk? Jest klata. Pan Henryk, Miss Solarium. I jedziemy, Heniu. Cudownie. Wspaniale. Słuchaj, Max Kolonko mógłby ci masować plecy. Cudownie, Henryk. Idziesz. I dla wszystkich pięknych dziewczyn, Chipinesi, wielkie brawa. Słuchajcie, to było coś wspaniałego, coś niesamowitego. No jestem pod wrażeniem. I uwaga.